Bang hanga Pasian in kamsang a koihna, bang hanga omsak, bang hangin a kamsangte Pasian in zang. Tua thu tawh kisai a tawm a kikum nuam hi hang. A khatna ah Mangmuhna a lian 19, a neu 10na. Mangmuhna a lian 19, a neu 10na na en leu cin, kamsanna pen kuang piak, kamsanna kuang piak hiam cih leh Mangmuhna a lian 19, a neu 10na gen hi ve. Jesu thugenin kamsang nasep sepnop nading lungsim a guan hi ci. Jesu thute in ah, Jesu kammal in ah kamsan nopna lungsim mihingte sung guang hi ci. Mangmuhna a lian 19, a neu 10na gen maw. Tua khit tak ciangin ah, Lungdamna Matthai a lian 23, a neu 34na ah, tua ahih ciangin Jesu in a sawl dingte maw, Jesu in ah kei vantungah ka kah khit tak ciangin ah kong sawl dingte ci-in a genkholhna maw. Matthai a lian 23, a neu 34na ah, tua ahih ciangin kamsangte, lungpilte, laitheite na omna uh ah kong sawl ding hi ci. Kamsangte pen Pasian in ah ama i deihna pulak dinga a koih le a zat ci. Tua kamsan nopna, Pasian hopihna i ngahna pen Jesu thugen kammalte i sungah hong lut ci. Tua hanga kamsan nopna kinga hi ci. Mangmuhna a lian 19, a neu 10na gen. Tua khit tang Jesu in ah vantung ka kah khit tak ciangin ah kong sawl dingte pen kamsangte, lungpilte, laitheite na omna uh kong sawl ding hi ci. Matthai a lian 23, a neu 34na gen. Tua khit tak ciangin ah, bang hangin ah hih kamsangte Pasian in na koih sese kik a hiam cih leh, a telhuai le a theihuai mahmah maw. Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak lopi in bangmah hi het lo hi ci. Amos a lian 3, a neu 7na gen maw. Hi na Topa Pasian in a kamsangte tungah ci, a geel pen theisak masa lopi in ah bangmah sem lo hi ci. Tua ciang Pasian nasem tam mahmah, tua lakah Pasian ama i geelnate pen kamsangte hilh masa ci. Tua kamsangte in ah Pasian sawlna bang hong pulak ci. Tua teng panin kithei hi ci. Tua ciangin ah Pasian in ah pen ama thusim a lahkhiat masak penpen nading le a lahkhiat masak nop penpen theih nadingin ah kamsang na koih maw, tuate tung pan lakkhia. Tua ciang kamsang a omna pen Pasian thusim, Pasian in ama geelna khempeuh nambat khatna a lah nadingah a koih ci, kamsang khiatna maw. Tua khit tak ciangin ah kamsang, Pasian i kamsangte pen koi dan hong pai ding, koi dan hong kalsuan ding hiam cih leh, Peter nihna a lian 1, a neu 21na, Peter nihna a lian 1, a neu 21na ah, bang hang hiam na cih uh leh Pasian kamsangte thu in mi deih bangin hong tung ngei kei hi. Kha Siangtho hansuahna ngahin mite in Pasian kiang pan a gen sawn uh hi ci. Mihingte deih dan le mihingte ngaihsut dan in ah Pasian i kamsangte kam panin ah hong pai ngei lo hi ci. Tuna gentehna, mi kamsang khat om ding a, kei amah kiang va pai ding. Kei ut pen, kei deih teng hong gen le kei ut kai ve. Ahi hang kei deih pen hong gen ngei lo ding a, Pasian deih bek hong gen ding hi a cih nopna hi ve. Tua hi tak ciang nangma deih tawh kituak kei le pen man lo hi i cih khak ding pen lauhuai mahmah. Bang hang hiam cih leh Pasian kamsangte pen ci mihingte deih bangin ah thu gen ngei lo in ah Pasian deihna bang bek a thu gen hi ci. Tua ciang i deihna tawh pen a tamzaw kituak lo ding hi cih pen i theihkholh ding le i kizawh mahmah ding kisam. Ahi hang Pasian in ah pen ei a ding a sia gel ngei lo hi in ah, khat veivei tak ciang a kha zong nek kul, a khum zong nek kul in ah, a kha ne leng bel i nuntakna i si khong siang baih in ah. Tua ciang i lungsim a sian ding i deih a le a kha khong nek zel ding zong kisam maw. Tua khit tak ciangin ah Pasian sawl lohpi a, Pasian min suanga, Jesu min suanga thu a gente pen a lauhuaina. Thuhilhkikna a lian 18, a neu 20na ah, Ahi hangin keimah in thugen dingin thu pia lo napi-in keima min tawh thu a gen ngam kamsangpa hitaleh pasian dangte min tawh thu a genpa hitaleh tua bang mite si ding hi hong ci hi ci. Tua hi tak ciangin ah nangma deih dan, nangma deihna vive pen kamsanna hong ngahngah a le pen tuate pawl pen Pasian sawl lo hi pah hi ve. Nangma deihna tawh, nangma i zaknop dan tawh hong kituak phat mel kei le a tamzaw pen Pasian a na hi pian zaw mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Peter nihna a lian 1 a neu 21 na gen, mihingte deih bangin ah hong tung ngei lo ci. Pasian deihna bang bekin ah Pasian kamsangte in thu gen hi ci. Tua ciang nangma deih bang khawng a hong paipai pian a le pen ngaihsut huai mahmah maw. Pasian in kamsang a koihna pen ama gelna le ama thusim a gen masa penpen dingin ah a deih man a kamsang a koih maw, tuate tung panin ah pholang masa penpen hi ci. Tua ciang midang khempeuh in a thei pan maw. Amos a lian 3 a neu 7 in a gen. Tua ciang hih kamsangte pen thupi mahmah hi lam a maw. Pasian i gelna na khat peuhpeuh pen leitungah zong Malaysia hi taleh, Kawlgam hi taleh, US hi taleh, i kumpite i gelna a hoih a sia thei masa leng pen i kikep dan ding kithei ahi ve. Tua dan mah a Pasian gelna a thei masa penpen pen Pasian i zat taktak kamsangte in thei masa penpen ci. Tua ciang Pasian in kamsangte a koihna pen ama gelna a khatna a pholang masa penpen dinga a koih ahihna hong kilang maw, kamsangte i nasepte. Tua khit tak ciangin ah, a banah kong gen nop in ah, Korintu masa a lian 12, a neu 27 panin ah 31na ciang en leu cin.